अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, सलातो व सलामन अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मैं से अल्लाह सुब्हानहु व तआला ce qui fin donne encore une fois l'occasion qu'aujourd'hui nous venons dans le Masjid Sharif pour faire namaz Isha, et après namaz Isha nous pouvons apprendre din. Nous faisons dua de barga Allah subhanahu wa ta'ala, ce qui nous finit à apprendre, ce qui nous peut apprendre, tout bonne parole, Allah subhanahu wa ta'ala donne nous tawfiq que nous pouvons faire amal de sa bonne parole. Semaine passée, on explique qu'au Sénat sacrat, parce que dans cette situation-là, tout le monde peut gagner cette situation-là. Alhamdulillah, Allah finit de nous la vie, mais Allah subhanahu wa ta'ala finit décider qu'un jour nous pouvons quitter la dunya. Avant de quitter la dunya, jimun alda sakrat, ça c'est un lien bien important. Qui fait parce qu'un jimun, il fait entière la vie ibadat. Mais dans les sacrats, quand son iman perdu, qui fait parce que dans ça, la shaitan finit. Ensemble avec tout man harba, qui ça, jimun la son iman, son islam, shaitan lui pensait avec qui quelque chose, ça dit mulla so iman pour perdre. Et lui al dunya sans aucun iman islam. Shaitan lui envie. Vous avez guetté quand nous demandons doigt de barga Allah subhanahu wa ta'ala qui est Allah, quand nous quittons dunya, dans sa lia là, ensemble avec iman islam. Parce que quand entière la vie, un jimun fait beaucoup de travail, beaucoup de bonnes actions, tous les jours faire namaz, God roza, tia zakat, faire hajj, faire umrah, tout man bonnes actions l'infini faire. Mais dans les sacrat, bien guetter, bien attention. Que dans sa lia là, si sa jimun là, l'équipe dunya ensemble avec iman, islam, après sa bonne action là, je peux donner facilité. Sa bonne action là, je peux donner profiter. Sa bonne action là, je peux donner récompense. Parce que dans les sacrats, pas एक normal जिमुन grand alim, un grand alim, Hazrat Imam Fakhruddin Razi rahmatullahi ta'ala alayhi. Un grand alim. L'in ikhya un tafsir Quran, tafsir Kabir. Mais quand ça alim là, l'inal da sakrat shaitan vini. Shaitan vini l'inja Hazrat dans entière la vie, on fait beaucoup, on donne beaucoup nasihat ban jimun qui Allah li ansel, pe na aucun boje à part Allah. On propose din dans entière la vie, mais me peut demander, aster me peut demander, donne-moi un dalil qui Allah li an. Hazrat Imam Fakhruddin Razi rahmatullahi ta'ala alayhi donne li un dalil. الشيطان لي ان خالف لنكاس سو دليل وجيا قي لنكاسي
Après l'indonli deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième, huitième, neuvième, dixième, onzième, douzième, jusqu'à 360. Allahu Akbar. Mais Shaitan tout cassé. Après, quand Hazrat Fakhruddin Razi rahmatullahi ta'ala alayhi get sa situation là qui m'ont donné 360 près, तो 360 दलील हेलिन कासे अब हजरत सो पीर व मुर्शिद हजरत नजमुद्दीन कुबरा इंजियाली किफिया तो पंजियाली कि मन एक्सेप्टे कि अल्लाह ली ऐसा उकन दलील अल्लाह अकबर का हज़रत फ़खरुद्दीन राजी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि सो पीरो मुर्शिद हज़रत नजमुद्दीन कुबरा लिन जियाली की ओ फ़खरुद्दीन किफ़िया तो पंजियाली कि मन फिनी एक्सेप्टे कि अल्लाह ली ऐन साउकैन दलील का हज़रत इंजिया की अल्लाह ली ऐन मन एक्सेप्टे साउकैन दलील आबगे शैतान लिना सोवे लिना ले अब हज़रत लिया कलमा शहादत आबगे लिन की दुनिया अल्लाहु अकबर माज़िने उम्मेम हज़रत फ़खरुद्दीन राजी रहमतुल्लाहि ताला ने ची घां आलिम उत्ता घां आलिम के लिए नखिया एन तफसीर कुरान तफसीर कबीर माज़िने उम्मेम हमारी क्या हैसियत है कनुआल द सकरात शैतान इमुनी दिमान दुआ दबारगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला कि ना कानू की दुनिया उसाम अवे कीमान इस्लाम बानुलमाए कराम नु रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फिन दोनों बुकु को से कि का एंजिमुन इन आल द सकरात से मन पास मन एक्सप्लिके नु रिस्पांसिबिलिटी कि नु बिजे पोस साजिमुल्ला नु बिजे फेली दोमी कि सोगो लातेत wer no mon awan dia kuma mon pose and jimun da kabar kiso latet wer lesid après so lipie wer leno après met wer de côté droit après met so figia wer kaba sharif ça c'est un sunnat faso après nous besoin d'oli faire talqin qui était ça semaine passée m'ont expliqué que dans sa place là que ça djimoula li peut dormir dans sa place là de trois djimoun li besoin li a faux kalma shahadat pas diali qui lia parce que dans sa situation là ça djimoula nous rasoul sallallahu alayhi wa sallam fin dia que dans sakrat il y a beaucoup de problèmes beaucoup de difficultés dulia mais dans cette situation là quand ça dit mon diali qui bail lia kalma shahadat après quand il dit non mo pas lia mais problème à cause sabanul mai karam india dans cette situation là nous besoin faire du talqin ça veut dire des trois dimoun besoin lia un petit faux kalma shahadat ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ou bien kalma tayyiba la ilaha illallah muhammadur rasulullah autant faut que ça dimoun là les capable écouter après ban ulama ikram india ka ça dimoun là fini lia कलमा après arrête talqin besoin arrête sa talqin là et pas cause avec sa jumulla qui fait parce que sa jumulla fini liya kalma shahadat ou bien kalma tayyiba et rasulullah sallallahu alayhi wa sallam so parole qui si un jimun so dernier parole c'est la ilaha illallah li pour rendre jannat Banul Maikram fin दोनों को सही कि साजिमुल्ला से कि नाल दा सकरात का फिनी लिया कलमा शहादत आपके पाकोज avec साजिमुल्ला et pas faire talqin et deuxième troisième qui chose comme nous connaît qui dans sa place là quand un jimul lia surah yasin ou bien surah ra'd surah numéro 13 para numéro 13 surah ra'd et surah yasin je tout connais dans sa place là nous besoin lire ça surah là
Akosa surah la, akosa tilawat la, sa jimun la, gain facilité. Ça veut dire dans sakrat में उसको आसानी होगी. Et Muzammil Kalu, l'indemon en masla. Qui masla là? Qui dans sakrat, est-ce qu'il nous capable liya durus sharif? C'est même pas ça l'indemon. Il capable liya durus sharif. Mais quand nous faisons talqin, dans talqin nous besoin faire la ilaha illallah ou bien ashhadu an la ilaha illallah, kalma tayyiba ou bien kalma shahadat. Mais comment nous liya Yasin Sharif, Surah Ra'ad, en Tahlil, pareil comment nous capable liya Durud Sharif aussi. Une autre question, semaine passée, un भाई a demandé कि dans Sakrat, est-ce qu'il nous besoin couvert miroir? Ça même question non? La glace, ça veut dire miroir, la glace. Est-ce qu'il nous finit couvert? Bon, fini goder sa masla la limupan gaimo sa masla la. Parce que ça c'est à l'époque longtemps. Ban vieux jimon spécialement vieux madame. Je peux dire comme ça. Qui fait que couvert ça la glace la miroir là. Qui fait parce qu'il y a une masla, comme on explique semaine passée, une masla qui dans sakrat, dans sa place là, dans sa la casa, s'il y a une photo. N'importe qui jimoun. N'importe qui jimoun. Si pire saab so photo, ou bien un animal so photo, ou bien un jimoun so photo, si y a un frame de photo dans la case, besoin de sa photo là. Qui fait? Nous Rasul sallallahu alayhi wa sallam so sahih hadith. Si dans la case, il y a une photo, bénédiction so farishta pas pour rentrer dans sa la case là. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fin donne nous conseille que si un jimoun inal dans sakrat dans sa la case là, si y a une photo, besoin de sa photo là, ou bien il y a un lichin, besoin de sa lichin là. Et troisième, si y a un miché, madame, les autres, roussal wajib. Si y a une madame comme ça, un miché, besoin de dans sa la case là, pas al-kot sa jimoun là, c'est qui inal dans sakrat. Madame, elle a deux qualités. Une madame, c'est qui gagne maintenance. Le reste commence à faire continuer. N'a pas, mais les capable à côté ça dimoula. Mais une autre qualité, madame, c'est qui gagne maintenance. Elle finit arrêter sa maintenance là. Quand elle finit arrêter, les besoins fait bien, mais les doucement, il y a tantôt ou bien un deuxième jour fini gagner, les pan bien, les pan faire roussal. Sa qualité, madame là, les pas capable, côte ça dimoun là. Comprenez ou pas? Une madame, c'est qui, maintenant, les reste continue, les capable aller. Mais l'autre qualité, madame, c'est qui maintenant finit arrêter, mais les pan faire roussal. Sa qualité, madame, là, n'est pas capable. Un miché, le c'est qui roussal wajib ou bien farz, mais l'impan faire roussal. Sa qualité, miché là, n'est pas capable. Quand ça dit là, c'est qui inal dans sakrat. Qui fait? Parce que si on a un jimoun, le c'est qui roussal wajib ou bien un photo ou bien un lichin. Alors ça, bénédiction, rahmat, farishta, pas pour rentrer dans sa place là. Si rahmat, farishta, pas pour rentrer dans sa place là, ça dit là, il peut gagner problème. C'est qu'il y a dans sakrat. Dans le Coran Majid, Furqan Hamid, para numéro 24, Surah numéro 41, ayat numéro 30. Bien renommé ayat. Allah subhanahu wa ta'ala fin dire. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Allah subhanahu wa ta'ala fin dia sans doute ban ki fin dia nous rab c'est Allah subhanahu wa ta'ala. Après les là autres reste faible losa. Ça veut dire nous dia comment nous iman nous aqidah qui nous rab Allah subhanahu wa ta'ala. Après Allah subhanahu wa ta'ala fin dia innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu.
Ça veut dire Allah subhanahu wa ta'ala dit Léla zotfin res fem losa. Ça c'est parole, losa parole là qui nous rab Allah subhanahu wa ta'ala. Alors Allah subhanahu wa ta'ala fin dire tatanazzalul malaika. Innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Alors ban farishta descend loban là dans les sakrat. Sajimullah c'est qui dit comme ça, qui nous rab Allah subhanahu wa ta'ala abgan entier la vie les reslo saban parole là. Allah subhanahu wa ta'ala dit tatanazzalu alayhimul malaika. Ban farishta descend loban là dans les sakrat. Ça veut dire rahmat so farishta descend. Après ça farishta là quand il descend, je dis pas peur et pas gain sagin. Allah takhafu wa la tahzanu, pas peur et pas gain sagin et prends bonne nouvelle pour paradis. Allah wa abshiru bil jannah. Allah takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah. Man farishta c'est qui descend. Les bougies comme ça prend bonne nouvelle pour paradis. Mais quand un dimoun le c'est qui roussal wajib, une madame comme ça, un miché comme ça, ou bien un lycée dans sa case là, ou bien une photo dans sa case, ça farista là, les papouvines dans sa place là. À cause ça, ça ban quelque chose là, fini cher, ça ban quelque chose là. Pourquoi? À cause ça ban l'époque l'autre ban madame, vieille madame, je dis comme ça. Aujourd'hui, quand du monde get la télévision, un serial. Une série qui Nagin. Dans sa série là, Nagin lui dit non, quand on peut debout devant la glace, devant le miroir, mon original situation les pour trouver. Pourquoi? L'époque l'autre ban madame de dire comme ça que non si la glace où est là alors ça ban farishta quand je peux rentrer ça ban farishta je peux guetter dans ça la glace là quoi ça fait mais moi quoi mais pena aucun masla ça qui besoin fait la glace miroir là mais je me demandais à quoi ça m'on explique ça masla là alors quand un dimon in alda sakrat nous on a beaucoup de responsabilités parce que ça quand nous prend un ticket attention quand nous prend un ticket précaution Inch'Allah à cause de sa précaution là ça dimon là les pouquets dunya ensemble avec iman avec islam alors Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fin donne nous sa conseil là qui nous besoin donner qui nous besoin lire kalma shahadat yasin sharif surah ra'ad ou bien lire un beau travail et banolma ikram india kapao birile et alim agarbatti loban aussi un khushbu parce que khushbu tout le monde content quand ban farishta d'autres mini d'autres aussi d'autres content quand jimul la fini intiqal nos responsabilités, banulma ikram india qui besoin attache son menton avec ensemble sur la tête, la toile ou bien la côte, besoin attacher. Qui fait quand roue sorti dernier avec la bouche là où est là. Quand la bouche où est les dents trouées ou bien la léo à l'autre place, quand du monde get so figure après du monde pense à une autre qualité. À cause de ça, banulma ikram fin donne nous conseil qui nous besoin attacher son menton ensemble avec la tête. Après, femme solisier. Mettre la main bien, les pieds bien. Après, couvrir entier l'écho. Premier quelque chose. Banulma ikram fin donne nous sa conseil là qui nous besoin faire comme ça. Quand du monde finit intégrale, attache son menton avec la tête. Mettre sur la main, après les pieds, ferme sur les yeux, ferme sur la bouche, tout ça là. Un petit le temps quand parce qu'il y a un rabat qui quand ban farishta finit depuis un l'écho sur roue, alors farishta il peut aller là-haut. On s'aime avec sur roue, mais jimul là sur l'écho il peut quitter qui mourou
finissou-te depuis mon l'écho. Allahu Akbar. Imaginez vous-même, sa situation-là, il peut arriver, हमारे सब के साथ में ये होने वाला है कि वो वक्त आएगा कि हमारी रूह फरिश्ते हमारे जिस्म से चेक करेंगे। देनिए कुछ लाबूस से सोची होगी वो रूह, और फिर वो फरिश्ते लेकर लाओ जाएंगे, और उस सिचुएशन को वो लेको देख रहा होगा मगर कुछ कर नहीं सकता। कोई भी अमल, कोई भी एक्शन कुछ भी नहीं कर सकता। लीजिए उसको देखे। इसीलिए मरने के बाद आबग़ इंतकाल लीजिए ऊपर चढ़ जाती है और वो उए हो जाती है। उलमा इकराम ने हमें हुक्म दिया कि फिर लीजिए को फेमे कर देना चाहिए, और ये वक्त हमारा आए इससे पहले हमारे अपने नामा अमाल को हमें बेहतर कर लेना चाहिए कि ये वक्त हमारे पास आए कि हमारी रूह हमारे जिस्म से आँचे लेको से सोची होकर फिर हमारे लाबूस से बाहर निकले, फरिश्ते लेकर ऊपर जाएं, हमारी लीजिए उसको देखें। उससे पहले हमें अपने नामा अमाल को बेहतर बना लेना होगा, अपने गुनाहों से तौबा इस्तिग़फ़ार कर लेना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तांजिमुन इंतकाल सीना एंड डेथ Sajimullah, tout suite besoin en complet sur dette. Qui fait? Parce que si on a une dette, quand un jumun intégrale, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fait dire qu'il se roue les abondants entre la terre et les cieux, tant कि सो dette पापू complete, यानी जब तक उसका कर्ज अदा नहीं किया जाएगा वो रूह ज़मीन और आसमान के बीच में मुअल्लक़ रहती है। अल्लाह अकबर। ये डेट जो है, क्रेडिट जो है, उधार जो है, अगर कोई किसी से लिया हो तो तुझ सुई उसको अदा करना चाहिए जितनी जल्दी हो सके। और अगर इंतकाल हो गया तो फामी के लोगों की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर उसका कोई कर्ज़ है तो फ़ौरन उसको अदा करें। सबसे पहला काम उसके कर्ज़ को अदा करें, क्योंकि जब तक उसका कर्ज़ अदा नहीं होता है उसकी रूह को तकलीफ़ होती रहती। अल्लाहु अकबर। इसलिए अगर डेट है ऊपर तो कोशिश करें जितनी जल्दी उसको हो सके कंप्लीट करें। अगर देने की हैसियत नहीं है तो कोशिश करें कि उससे कह दे कि माफ़ कर दे। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, व अन तसद्दक़ू खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून व इन कान ज़ू उसरतिन फनज़िरतुन इला मैसरा। जिसको तुमने कर्ज दिया है अगर वो तंग दस्त है तो उसको मोहलत दे दो, लेता दे दो। और व अन तसद्दक़ू, हो सके तो सदका कर दो, खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम समझो तो। क्योंकि अगर आज दुनिया में कोई किसी का देत माफ़ कर देगा तो कल अल्लाह सुब्हानहु व तआला मैदान महशर में उसको गुनाह को माफ़ कर देगा। तो कुरान के अंदर जिगक ये हुक्म हमें दिया गया है, व इन कान ज़ू उसरतुन फनज़िरतुन इला मैसरा व अन तसद्दक़ू खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून। तो सबसे पहले मरने वाले का कर्ज़ अदा करना चाहिए और उसके कफन और दफन का इंतज़ाम जितनी जल्दी हो सके करना चाहिए। हदीस के अंदर है कि मरने वाला या तो जन्नती है या जहन्नमी है, दो ही प्लास है, या वो जन्नती है या जहन्नमी। अगर जहन्नमी है तो अपनी गर्दन से जितनी जल्दी हो सके उसको उतार दो, उसको ले जाकर छोड़ो। और अगर जन्नती है तो अपने घर में उसको मत रखो, उसको उसके प्लास पर, उसका जो अल्लाह ने उसके लिए जो स्पेशल प्लास उसके लिए तैयार किया है वहाँ ले जाकर उसको जल्द से जल्द पहुँचाया। इसीलिए हुक्म दिया गया है कि जितनी जल्दी हो सके मैयत को दफन कर देना चाहिए। उसके लिए गुस्ल देना चाहिए। गुस्ल कैसे देना चाहिए इंशाअल्लाह लुत्फ़ में उसके बारे में पूरा मसला सिर्फ गुस्ल का बयान किया जाएगा कि मैयत को किस तरह से गुस्ल देना चाहिए इंशाअल्लाह लुत्फ़ में मुझको expliquer, c'est une question demandée. Une question? Pour taharat, वज़ू, गुस्ल, तयम्मुम, ची नापाकी, गौ नापाकी, सकरात, एक गुस्ल मैया।
Oui. Cifi, mama ini intikal. Aku? Aku? Madame lain intikal? Oui. Bikud में ou bien don gusal? Aku? Oui. Kisi. Aku? Oui. Combien de temps Mdimoun Kaba reste dans Halat Sakra? Aku? Oui. Aku? اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا كريمنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك
वसल्लिम सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिहक़्क़ि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि